งบอาณาเธอชนะบังปอนมาจากกำหนดได้กำหนดเวียดดาแต่หอยนั่งบังปอนจังบังยำทาก็นักปะไปเชียร์จนนะเกตหาคลังยำทาไอ้ไอ้ไกลนักคลังงูไอ้ใจน้อยไอ้น้อยนุ้ยนั่งวิจังบังสลักน้าทำไมไปจอดตัวขลุ่นเวียนนั่งคลังไอ้มันรู้วะสอบบพอดอากาศเบาประหารใจทำน้อยบนขนมชัดทำใบสลักนอดทำใบประหยัดตัวขลุ่นงอปะตาปะเจี๊ยบรถดังฐานดังแมนน้อยเจ๊นะกระโดดคลายคลายเจ๊นะเกี่ยวตัดออกมาโดบุ้สมานตัดออกมาคลายอ้อละโยตัดเตี้ยดอกเป็นตะชายใจตัดออกคลายคลายเจี๊ยมรายใหญ่มองสมานตำน้อยสมานอำน้อยคือเอาเจ๊แต่หาตาเอาคือจัดเอาเจ๊แต่นี่มันเอานะหน่วยสตูจ๊ะก่อสร้างพลอยถนอมก่อสร้างสลาดินก่อสร้างอาบิวัตประเทศยมทางอาบิวัตเอาแต่เอาลอยเอาต้องเอาแต่เอาลอยเอาบัดทางลอยมาเลี้ยงก่อสร้างเอามาเลี้ยงนักกบกลุยงอบเพียคายในยุรัมไตรบานปีปอนพองเอาตาจะโคลมาโดนกำลังเมินเลยแปมเมินปีเมินไปเมินบ้านลอยมาไปนะเบอร์มันลอยปกลุยอ่ะงอป้าเมียนกะไรน่าคลั่งอ่ะบาสมาจักบักนักป้าไปเชียร์ชวนเบ้งมันไตรทมทมไหมอังโกบาลก็ได้เนี่ยมอสเลียเปียกซีเบิร์มาตามดานใส่เนี่ยสัตว์บ้านตำไหนบ้านตัวเด็ดตีนะอานังตัวติงตาบังบอลตัวติงตาเมนตัวตึกจัดไอ้นะตัวติงยังบักตัวรถจ้อยทำไรอ่ะรถเลื่อนจ้อยทำไรอ่ะยังอ่ะตัวตึกจัดตาบังบอลคือท้าวิสกัวโกดาวบอกวิชบานะเบิกอะไรนั่งไปเถอะลุ้นลุ้นไปเถอะกราบกราบไปรู้นายมวยเมย์ไปนึกว่าไปเถอะลุ้นลุ้นไปเถอะกราบกราบไปเถอะดังปันโกดายเบียดเจ้าเลยยังโยไปโดนมาเบียดบานไอ้นั่งมาตรวจจวนระเบียบเรียบนั่งบางปอมงบให้ไปเตะเตียงเรียบเรียบแดงใจเรื่องเจี๊ยบแต่ตรวจจวนนั่งไปโดนขายเมาจังเลยมาตามมาด่าไอ้นั่งบางปอมเบียดจังบ้านอำนาจเต้เบียดแมนสลันเจี๊ยบเต้ใครเวียก็มันสลายกันนะปะเวียได้เวียสลายครวนเวียเต้เวียกึศดอกครวนเวียเต้หน้ากึศดอกครวนเวียงจังนะบางบอลอันนั้นเอาเหี้ยงขวานตาเชียงไปตาบาร์ไรตึกจัดก็มันกู้เอากระรบให้ก็ตึกจัดเวียมันสวัสดิ์ได้บางบอลน่ะมนตรัยทมทมขังเลอบกันนะปะไปเชียจนนะหาเก่งใหญ่ไปปักบกเกคลั่งดังปั้นมนตรัยชนะกระดาลมาอ่ะบางบอลยมจูบเชิญนะสัตตะกันสรกสัตตะกันคุ้มนะเกคางกรมการเงียสกกรมการเงียคุมบ่กี้จัดตกท่าเจียนเนี่ยรอบสลักชนะทมอากระนักปะไปเจียจนได้นองปั้นแต่ในกระไรเธอการเงียบ่เวียนยายแต่เรื่องใสยายแต่เรื่องลอยยายแต่เรื่องตำไหนก็อันนี้ยายเรื่องเจียพอนะงอบอันนี้ยายปะเดียพอนั่งตัวระเบียบนั่งถึงไอ้ไรบ้ายจ้ะอันเมื่อเคยกระลานั่งตั้งไปอันเจนไปซ้ำเรื่องสีอันทับตัวเกย์จัวแล้วไงแต่ไหวเนี่ยตัวตึกจัดเอามาตื้อรุ่ยสมปอนนะเมื่อมาอันนะมันอันมาเบากดนะกดเพลงแล้วแต่อันงอกเจ้ากดอันทบเธอพ้องอารมณ์มากดจังไอ้แต่เต้นยังไหมเต้นมันบานเต้เราไปกันนักปะสร้างครัวเจี๊ยบเบ้งอันทาซีพอยอันนู้ยักเชียงกันนักปะไปเชียงจนมาเลียนนองปึ้งเลยไอ้บางคนปึ้งเลยกาชื่อจัดเราบอกไปเชียงรถได้มันอาจรู้เนื้อจะมวยนังกาดักน้อมเราบอกกันนักปะไปเชียงจนบานปึ้งแต่นั่งอัดเมียนไอ้แต่นะกันนักปักสองครัวเจ็ดอเมนไอ้นะอำนาจมันใจงี้อดนะสัญญาขจรสัญญาขจรปังเลยไอ้ปังเลยกาชื่อจับบ่ไปเจี๊ยบรถได้รู้เนื้อขนมสุกุมนักตาลปังแต่ปนังเท่าสีพอยกันนักปักเมียนกันนักปักไปเจี๊ยบจนเมียนอำนาจเมียนไอ้เอาไอ้พ้องอันมันคลาดจ่ออาสองครัวเจ็ดอันมันคลาดเต้อดเมียนไอ้ไอ้พ้องจ่ออันเบ่งงวดอำนาจดักตังลานตังลานมาหัวไงเนี่ยโยมมาใจหัวไงหัวไงปวดใจก็น้ำหนาวนั่งอันเนี่ยน้อยเอาต่อไปอดเมียนสัญญาได้เอาต่อไปกันนักปะปัญญาชนเอาต่อไปได้ปั้นตายแม่น้ำหนาวเด้นุ่ยนุ่ยแม่น้าวยังมือตะชะนุ่ยตีปี๊บประตูใบเจียมหนาวเนี่ยประปุดลูกสมัยท่าอาหนาวได้จัดตุ๊กเจียมมีเสตียนคลังเอทอมาเตียนบาตทากดเนี่ยทอมาเตียนตทากดใจทอมาเตียนคลังอ่ะชเนียออกเตียนตังปวงซ้อมปวน
đất tầng lan tầng lan mà chạy loang ngày chạy loang ngày chạy tam về từ ca phong chạy tam đặc vô phong hãy tha tham việt na sầm phun ban tàn dây hãy tha cho hãy tha cho hãy mầm tiền cả bật bật bớt lực sầm đánh thật thoa mà tiền chứ nhé ở tiền được buông tiền na năng tiền na na tiền ai mà được chạy na bông on mưa tạt cả nặng bạc pi năng á còn mưa lại cả nặng bạc tôi chết nghiêm nhẹ nhiều ghê mạch mưa lên mưa tạt pi năng nặng bạc chi chốn nặng bạc chi chốn hai năng cả nặng bạc sầm cục chiết cả nặng bạc bằng cả cua ao chiết à cả nặng bạc năng mưa tạt pi năng á cả nặng bạc bây giờ chốn khnhiê chớn cả bật men bắn tá sắp tập tua tinh an ấy ăn chạy nồi, bây giờ bà rớt mình gió thà nâng nói bắn mưa ở chớ là ăn nâng nồi, chả mưa đâu bây giờ rớt đắng á, bắn ở út thì ho bà ông nồi men con xin hàng bà bút lục khát thoa mà tiên, bà xa xoay xoa chiến, anh chạy rồi ngày, ôi đó đây, ôi đó đây, ớt miên bà đắc đôi xong khu chia đi, cả nạc bạc bà chia chốn, anh mình tự khát thoa miên làm nào chạy xa đây, châu à xong khu chết, việc khoan đã xoan này giá nâng, anh chạy đó đây hoàng ngay ai kịch giá nà mới. Thế bà nó tha, hãy tha đâu, hãy tha đâu, hãy mơ nghe tập hiệp ca nâng à, hãy đâm chai tia hòa đồ nghe, hãy đấy bà chai tia, mơ nghe tập hiệp ca, ôi thuốc xài nụ cháy cho chân nắm, ôi thuốc xài nụ cháy ta liền bạc, mơ nghe tha mất, ôi con thuốc tui ngôi biểm chai thế, chai bạc tia nâng, cá bị ấy lắm, cá bị cá mơ nghe, ôi tập quán áo viên giấy đó, mơ nghe cái tích lớn á nè, hãy mơ nghe cái tích lớn á, hãy mơ tốt tập quán mùi mùi mơ. Ác là ập dụng á, bằng con đang tham mà chứ. Quát qua cái nhóm quát dạy thà. Ôi kênh dạy bạp nhóm thà. Ôi khâm việt nà lấy á, lạc bỏ vừa lúc chốn mình tên tam lấy. Tôi có lấy năng của khôn tập lạc khâm việt nà đây. Đó bên nhạc để tôi bán kênh dạy bạp quát tốt từ bên tham mà chứ. Khâm việt nà lấy bị chốn trong ngọt năng. Anh qua bây dư vây. Đôi chân anh lược lạc bà bán năng vì mệt ông lấy bà mát. Vì tôi dạy anh lược. Và chia bà rốt nơi tam là mù là tha nơi nó lược lăng là miết sạp anh. Nhưng tha hãy ớt tầng squa sạch trâu phong hãy bà dứt mùi sạch trâu mạch thư. Hả? Ác lạc ả nạp bà bà chia chôn năng vì dây thầm bà chứ. Ớ không biết sạch nà sọc ngay nó mà. Anh không kì nơi phở kì chá ta ao như dây đâu. Đó ngay kì chúc phở kì lên ao như dây ơi. Nhưng tha hãy sạch ớt squa sạch trâu. Squa sạch trâu squa khuôn anh bà dứt mà rồi đó. Chị nè mà rồi đó hãy ớt squa anh thơ bà chăng cho bùi cái nạc bạc bà chia chôn bình thầm hứng. Ở về mà vậy thà, không biết nào sao ngay cái trơ ta. Hay men cái nạp bạc xung quanh chiếc thà, nạp bạc chiếc chân thà. Nhưng ta hãy ở tầng sqoa sạch trơ, phải chẳng mất bấm rút cho sọc. Rút, xa ruông, ta có hình ảnh chanh, anh ta có hình chẳng mất. Anh men mà thơ ra mấy khuôn anh hả? Hả? Dân nạc ca bầm bây chẳng nốt. Chia phá bà gió cho bà dương, ta có hình ảnh. Cho nà bà dương, cứ chỉ cho nà mà hà chun. Cho nà bà chun rong cruốt, ta đám phiếp chìa mà chắc. Đại rọt thà bị báo phần vào tư. Việc bắt phiếp chìa mà chắc. À lời này tôi chỉ cho nam mà hà chân. Cho nam bỏ bà chìa bà rốt. Cái nông cá ta đã em phép chìa mà chắc ta lọc cho mà vinh. Đặt cho nó cá bằng bay chìa nốt. Dưỡng bàn phép chìa mà chắc. Chú ý cái nếu mà đây mà chân mình cổ thì. Bàm rơi mà bọn bì bọn ta tam lạc tập hiệp. Lực đặt tam cầm lãng con. Cái nông bàm náy chú bố từ đó cổ tạo bà dưỡng. Cứ đặt cho nó cá bằng bay chìa nốt. Hai trăm mơ ta riêng vô. Anh nơi bị khởi riêng thế đúng không ạ. Mẹ đặt ngóm múc đòi khâm viết thế đúng không ạ. Đất ngon mốc nắng, ngon mốc đôi mà nô cung mà chia khâm viết nà. Vẫn là đọc bê ta lược lạ anh bên ta đất ngon nà. Quát lược luôn quát à. Quát lược hay quát nông chất quát quát ruột hay quát thở thư ấy. Đất ngon mốc đôi mà nô cung. Với chia chanh bị khâm viết nà. Tại khâm viết nà mà anh đã lược lạ thì à thơ. Hãy thơ nà, hãy xòm chanh nà, chanh. Anh thơ to ta cất. Anh chạ ra dẹp muối. Nơi lơ tật đây sẽ bằng là phung đai kì thật khám mẹ. To ta ao lôi vía bằng thơ này vô bài cất. Sắc mùi nâng anh thơ tòa cát ách chạy dạy. Nơi nóng sọc nâng tòa tạ bàn đôi Philippines nhá. Philippines mê đặc ngon cái hầm mọt đạc. À chọc cho nó thầm ấy nhá. Cái thầm mê đặc ngon mọt đạc. Bị phúc lúc bà á là bà bông. Thà dí à bà chìa bà Philippines bà chìa quốc ấy vía. Tự bọt nó tòi mê đặc ngon mọt đạc chẳng. Bông bà ôn à. Cường nhiên á. Cường nhiên. Thà đăng bì cho nó ăn nà màu tê. Bà thiên nhiên thầm ở đây Philippines á. Mà nát của mùi chân nằm. Mà nát. Ao cho ta mà nát đi. Mà nát của mùi chân nằm. Đô. Bà thiên nhiên tập đây. Thầm mây nâng tí đọc của mùi bằng con. Đừng quạt kinh bằng ná bằng con. Quạt kinh.
quạt kinh thả và thiên nhiên thập đại môn môn nắng phe là việc cắm này mùi hơi nắng ạt lương nhiên đấy pi gì về thơ mình bắt to là so hai tay ba về thơ mình bắt so quạt gì kinh bom pháo nói và cắt lại một liềm quạt kinh như vậy ạt phe là việc cắm điểm tự so ạt lương nhiên điểm tự so hai tay ba điểm tự việc bàn đôi ông ngày na kì tê na kì đó dương tới sầm rộp sầm rua dương tới bàn tả sầm rộp sầm rua chẳng mà càng càng nghiệp tê chiệt không đó tê chẳng vì biến hiên tha ao bị chiệt rót biến hiên thơ khăng ngày na việc lại bắt sầm lắc nào vì việc lại bắt cả quan thổ vì nó bờ mũi đập vào thiên nhiên tập đầy máu biến đập vào thiên nhiên tập đầy mụn bắt cả tụng không ba nạc hồi nó máu quật tha mà chứ anh đang mà hồi anh tìm khăn ca liệt tầm này như vui sạch anh tìm cái nông ca thật này vui sạch anh thơ tam ca vô là anh không biết là vô là ca vô là hà nà đấy anh vô tham anh thơ chăng anh kinh vô ơi à lạng mau viên mình prom và cắt à cương nhiên tỏa xót đó anh thơ vô ơi bọn ông nói lạng mau mà tích á đôi sẽ lắp ông và mà nó chết chết mà rồi nhẹ hơi mà tích dây bị à lớn dây bị tầm rong cả tôi kia mò xa rập hiệp mong mò xa rập hiệp mong chạy sạch quát thác có mà chết à bỏ ra tên con mà chạy hại ai pra trước đây anh chạy ai pra trước đây anh cho miết là anh ấy sống anh mà anh đăng là thời thơ mắt anh bị thoáng của tôi anh đăng sống anh ấy mà phơ mình xuống á vì ấp thoáng của tôi sống anh toàn chăng anh sẽ lắp ốc mà anh nhận tới bọn bộ nói anh nhận chụ cường nhiên vì máu nó bọn bộ tầm hoàng chua khi máu mong tầm hoàng chua khi chụ cường nhiên đội dương tầm ai chụ đọc hùng là dọc chăng nhóm khơi mà hà sàn kinh nhóm thay rõ thay bị bá bình ngọt từ nào hơi ha ban bị bắt đầu ở trụ chẳng hát ấy ban bắt đầu ở bên chiệp rót thật ra vàng nâng thật làng bên mình nó hơi mất bàn chắc tôi lấy làng miền vuông nó chẳng việc là ai biết ban bị mình hiện dây xoắn nia tăng à rót tham bị ba tăng à cái nặng ba bị chăng mất công việc mình hiện dây ha việc là bắt được cái nào ấy chẳng bàn nhôm dây thật tốt cái anh đó hay cái mấy anh đó hay thật cái hao á à cái tinh ra đó thiên nhiên tập đại Philippines tham ở đây đặt khát ham mình ao thật cái riêng sự vắng nơi ti sa thiên đàng hãy quật giấy ti sa thiên đàng lại nạc lại nạc la ti sa thiên đàng đang chặt rót bị đường hẻm khỏi tiếc làng từ ao từ chân khót tiếc nó cứ ti sa thiên đàng mòn ắt ao thật đặt khát nơi ti sa thiên đàng cứ thở tập thật cái nông tiếc hãy bắt thương sự vắng ốc à liên chậm chân mà kẻ tiếc kê phải sao đó cứ sập văng không mọt hải tiệt ba nhẹ na khăm yên tiệt sầm rắp thật tế cùng thật tầm ông bạch thật cái ấy bực khăm yên tiệt không đây chắn mình prang lo si ai miên tiệt bạch thật cái ấy bạch chạy thật cái ấy ông ngọt sập lắc ta chắn quạt tha quạt riêm không nông ca thiệt tầm này của dây à dục chất sập mùi hay bầm ôn thơ bạc để quạt tha mà ha sai thơ coi sầm phiêng mùi nhẹ sai ta bầm ôn bờ sam đen si bằng ố kê cả vặt cô ấy nâng ai thông bà kế hình cầm rong ca chung cá bên mũi bị bay bơ tờ sọc nà nâng á kì rộp ca xoam bán kì thơ ca cho dòng đặc bình cà co kì xa lành bà thiên nha thơ bà đây Philippines xâm phiêng mũi nha cà xa bè ai dứt bè ai cà bào thoa mặt nát đặc trương lượt tọc thấy mau mắt anh nha cà xa chiếc on rạc chiếc thấy mau anh chẳng bà thơ mắt thà bà thiên nha thơ bà đây vì mà chết đồ kê đồ anh chứ đó việc khám yên ấy nà tỏ bè ai thông mấy nà đó anh chẳng bà chiếc bà thà cùng áo cờ rút bà thiên nha thơ bà đây là hốt đó than lên cửa rút thầm à dụ cha hai nâng con là thóa cư cửa rút kê ao tập bán thơ bà thiên nha thơ bà đây thao tiếp mách con chê tập cửa rút đó bên chẳng có đắc chương lơ tộc mà à nè có xoay bình dưới bì vi rít con có thà mà chết có thà là anh dây chê cho mạch chọc bì anh nè mong mạch mà chua bán nhé nè cả xoay mạch mà chua bán nhé mạch chọc bì anh nè mong anh cứ tập sữa anh thương nâng mong hát ấy bán chăng mà bọn thật đau dù thôi